Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Richo channel along. Non malom social media along, Facebook achotai along bang pinan photo trending do. Sevares Teronpi lapen Elvinson Bey atum aphoto pinan kachethang dolo. Okorjang pen sarmar aning kachedok pu alamsi pinan abangke post lo mate toklo. Lasi alanglitum kachetheklong pen alanglitum lamklar tame chipilo. Sevares Teronpi ta lamklar chipi-etlo, neli kedamtang ta upload lo lapen patumi het abangke Elvinson Bey abangsi lamklar chipithulo. Lasi lahai ketoktap ketokphru lake ahok kali. Lapen jongsi lamklar pidet pen ta post bomlang pulote mo amen ri tarlip tarlip pen alangli ta matha nangkokpo pusi kipu. Lasi nanglitum labangso alamklar kachipi alam arjan nanglitum kelang pajudun thortha. Non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson bobomlang pulo tangte lake. Laso ateng lo pote, hadak meme haino a-comment jongsi dobomlang pote neli tame. Laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pen sitame klempon thu nangkok. To, kardom. Pini ladak media abitung atum dak nangchetong tame kero pi parpiklo, ne kadokave media aphan amen abang pupon adelo, dak nangchetongdun an do aphan tame akero pi parpiklo. Lasi pini ladak neli press meet mate ladak nelitum kedo nangkok mate neli puthot lamklar kechipiji aphansi ladak pini nelitum dak press meet lo. Laso aputhaksi neli pini labangso alam paklar ponji aphansi neli dak pini press meet kehangpo. Si alamthe ke lahelo, kedamtang mate non hetjong nithom niphli mate labangso non hetjong ke viral pik labangso alam aputhaksi neli lamklar pi kangtung. Alamthe ke lahelo je hala pu Sevares Teronpi pu alangliphan sitame penang atum nongno kejopon mate penang atum alangphan meme haino comment mate meme haino alangphan kipupon kaningjepon lapuson alamthe si neli puthot lamklar piponji. Si alamthe ahokpet alam abangke pulo pulotangte alangliphan nongno kejopon pulotangte neliphansi mate amuk neliphan sitame aphi tok abangke neli lo aphansi alangli kadokave sitame rat athengno abangke amuk neli henlo ala neli men pen chenglok la neli amen tokponpe si neli photo pensi penang an paklangponlo alang pensi katpon rapjuilo pinso ke lahelo pu alamsi penang atum social media along pachethangponlo. Si laso alam neli ahin pen tame lamklar pi kangtung lahelo ahokpet kali laso alam ke lapen ne sitame katpon longle lapen alang sitame lason nangkekatdunpo abangke ave. Si la kadokave sitame la ka family atum ta chinilo nangkatdundunde. Labangke to labangke kapreklo, a family atum abang la chinilo. Si lahelo kechengsi labangso alamklar pi ke halaso lahelo je laso alam abangke ahok kali kekatdun. Hala nelong, dane si nelong si nangkatdunjui tangho pu labangke ahokpet ke abangke kali. La kadokave ta chini phronglo. Lapen la kadokave family atum sitame chini. Sitame neli aro puthot aro press meet hoi pen tame laso anong no ahui kedokok pen ajok Teron asor aphan sitame isi neli ahin pen tame diya kachohang kangtung mate kachiningri kangtung mate alanglitum aphan tame kachiningri kangtunglo. Neli ajoine pen alangliphan meme haino kipupon lapen Teron asor, Teron a family atum an sitame labangso anong no mane karju nangkok abangke. Neli ahin pen tame alanglitum aphan tame media hoi pen mate ladak press meet hoi pen tame alanglitum aphan ta chiningriponlo. Kadokave aphan ta Teron asor aphan tame labangke neli ahin pen tame nanglitum aphan diya chohanglo. Lapen labangso anong no neli ajoine pensi alangliphan sitame nongno pipondetlo lapen alangphan sitame labangso anong no padopon ikoklo. Tame labangke ahok kalidet puvoiphit sitame neli abangke neli hoi pen tame diya chohanglo. Labangso alam abangke alanglitum neli jongjong neliphan pen ajoksi alanglitum ahem isi tame ison pen eson tame therak nangkok alam arju nangkok thailo lasi. Neli ahin pen abangke alanglitum aphan diya chohanglo. Labangso alam abangke je ahokpet kali lapen alanglitum therak nangkok neliphan pen pajok. Si kopi pusi neliphan pu lapen anut kaprek atum sitame labangso alam kaningjepondet ma mate kipupon pu abang pulo tangte isi hini non het mate halabangso chinine pin pen penang atum abangke kipost un thap kaningjedun. Mane lake non het kedamtang sitame arnisi aphrang pen sitame mane ni aphrang labangso tame ke penang atum lamklar chipidun dolo. Haladak ta kadokave arjulong phronglo, lake alang tame kepost vet kepachini vek abang sitame kali pusi alang ta chethanlo lapen alang hem jongjong atum sitame Teron family atum ta chinilo. labangso alam ke kalivek penak apotsi kekatpon kedam bahu ke nelong si nangdunjui tong ho lapu abang ke avedet apotsi labang ke kali, lake neli pen batai batai sitame pachini lethot lethotlo. Si ahokpet alam abang ke ako lahelo, non her aro puthot isi hini along penang atum puthulo halaso video dokok tangho. Jo labangso video pu alam thip tame labangso video sitame neli puthot klardak pen pachini ingtung. Ahoklo. Neli ke kadokave ta chini atum dolo, nangchini atum dolo. Sitame neli abang ke lata paklardak nangkoklo. Neli kedamtang pen ningkan kethom bak aphrang pensi la video mate Karbi lamarjan anat akangthim alamarjan kali sitame lun anat alam, lalo, lun anatthu abang la album kadokave anatthu abang bonai-ikbom, lapen bonaibomsi vangbomlo. Laso pen alongsi labangso alam, labangso related abang ajoksi neli puthot paklarpon ingtunglo. La video dokok abang alam abang ke lahelo je. Nelitum ene, nelitum dak Karbi Anglong along nelitum Ding-e Picture pusi pu, isi production aso sitame neli klemponbom. Labangso keklem pen pulo tangte non hejong la than ningkan kethom aphrang pensi klemponlo labangso along ke, kadokave ta chinilo, CEO atum, CEO lo pulo tangte, mate neli apor dolo ma ave pulo tangte, komane aphan ta toipo, methang atangka pen ta pipo, komane chenam tahai po, mane chenam nam tahai po, komane tahai. Tame non lason apor dokok ahut pine lo pu tangte ahut pen ke ili methang sitame kopine dress kechenam kelangji lason sitame dokok tik ma chelon ma chelon le ma non labangso aphan abang ke la melo ma haino lang ma langme ma langno ma puke neliphan sitame ahut pen ke nang-arjupon tik. Si lason aso apor si non sitame ahoklo shopping mall along, Zudio along amatsi alang dress ahi alang penilo, laso pen sitame neli methang tame alang nang-arjulo jo, kosonlo langmesen ma. Athe neli methang si alangphan ka-produce nelitum si kiba kehang pulo tangte alangli neliphan nang-arjuvekpo lapen madu a-producer pen sitame lake arjuvekpo. Lason a-dress chok ma, athe ahoklo lake producer atum pulote alangli si majok sitame tangka pi apot langme langno lake neli sitame lake just mate arjudun mate neliphan nangchepaklanglo. Si laso adim along tame akhai no ta thangnat ta ave, tame monit atum kaprek kaprek kamatha pen si ladak meme haino no alam alang tame bokponlo la dokok lapu pusi. Voiphit tame labangso alam abang ke kadokave ta chinilo, la film anat mate lamarjan anat keklem atum abang pulo pulo tangte lake komane arloso pensi bojar dokok damrapet hala abang ke kaprek a-matter lo ta shopping mall along peri kenam hala dak ta thangnat akhai no ave, neli laso alam ke klardak si pilo halabangso apor ahut laso aningkan ta kali kedamtang aningkan halabangso alangli tame kedamtang ahut tame nelitum along video mate album abang ke cheparjanpon-etlo, puthot ako keklempon thuji pu ahut apor si sitame labangso video dolo, amatsi puthot labang ke klempon un-edetlo, klemponpedetlo, lapu lapen alam ta lapu lapen amatsi klemponpedetlo. Si ahokpet alam abang ke lahelo. Non labangso alam along sitame non inut inut video atum abang ke mathalo. Je nanglitum si katpon rapjui, nanglitum si lapulo pu hala ta ko-an ahok kali pu chinilo ta monit atum ako penang ilitum Karbi arat atum ke penang solangdo atum kachinine atum abang ke kaprek kaprek karjudun sitame dopik. Si laso along si ako puthot neli la lam klarpi ingtunglo. Je komane atum puthulo, konane theklong, konane do. Si lahaihui along abang ta ako neli lam klarpipon ingtungpi pulo pulo tangte, konane si arjap rapet dokok pulote la ta katjui puke lahai ke ilitum pune, ma latum si ahokpetlo, ma latum si kopine banghini angbong lapu ta ningje dam un-e lapen konane bojar along si dokok arjap rapet tangho, mane ini rapchom tangho, konane chakejun tangho, lapuson along lahaihui ke ahok kali lake. Ahok kali pulo tangte laso alam ke neli chot kali, komane komane atum ta dopik jinis on thakthak. Lason pulo tangte komane amonit ta pinso ber soyong si photo che-upload kleklo pote halatum ta kopine lo ma pudun meme nang, kipudun nangji, kipudun nangpo ma la kali. Lasi kadokave tame labang neli ahin pen Karbi atum, Karbi rat atum abang labang kachini kenangsot. Je kedamdet kedo atum abang ke komane keklemdet atum ke arloso pen ta chingkidet ta pu kechechini pulote kadokave ta chingkilo, bojar along daru bojar. Ta kopine si private ake along konane kopine tangho bo hala abang asonte hala le kaprek alam si. Non abang neli lam klar kechipi kang alamthe ke lahelo je pi apotsi la ilitum along lapuson alam abang ke, lapu-an anong kechepajuno lapen lapuson kachipupon tabaret ma laso alam si neli puthot neli ahin ta isi pen ke kachiningri ta kangtunglo. Laso ateng pulo tangte lason kaningjedun lapen kipudun atum sitame penang lake kechokche thepik pusi puda. Lapen penang atum do ne isi nilo. Halaso alam ta athe ta pudamlo pulo tangte komane hem alam ajoine alam pen kaprek third party atum si keji chejokdun kaningjedun bor-iret hala ke lata aron kali. Si lahai aron sitame do, laso adim along pudamlo pulo tangte ilitum dak India, Bharat kiba along dei, a-act aron ta dopik, lahaihui pen jongsi ain arong pen langdamlo pulo tangte, ain arong pen langdamlo pulo tangte la kali chinine pin pen anongno kejodet aphan pusitame aron do, section jongsi la thang chinine pin pen nongno kejodet, social media along lapu ke post pon lapen kiba anongno kejodunthu atum aphan pusitame lake aron do, IT Act mate dei section 499 BNS sitame do, lapen section 500 BNS la sitame do, ladak ta laso ain arong pen sitame thidung do, lake kachinine pin pen mate bang aphan dei anongno kejodun lahaihui lo pulo tangte a-reputation pen chenglok kadokave kephangnodun pulote laso pen tame alangtum case tame lake thidung a-case do. Si lason thakthak si lapen komane aphan tame ahem a-family a-matter along pen kachijokdun, third party atum meme hainono kepudun kaningjedun pulo tangte la sitame alangtum third party anat pen pulo tangte me hala sitame haino. Pi apotlo pulote hala tame ain aron pen le alangliphan jongsi kiba ingsai damlo pulote alanglitum kachijokdun nangji ata akam ave. Si lagile hala konane pen chetong phrong kopine karju hala le kaprek. Sitame rat ahongjai along a-reputation pen choklok me haino alang kipupidun pulo tangte la sitame anut kaprek third party hem me haino alam kipudun pulo tangte lata aron do, ain aron pulo mate lata section 356 BNS la sitame alangtum aphan ain aron pen ilitum pabon ponnon. Putangte lahaihui aron do, lake bang hem alam bang alom kaningje pon nang kipu nangji pu kismenang atum ili Karbi atum laso adim ta mathathepo, ningjedun aret pudun aret atum do. Chini ke lahai kachiningri pon kangtung ke lahelo je, lapen nang atum je neli sitame non neliphan ahoklo. Non hejong neliphan laso photo pen sitame neli ta halapu alam aphan kalilo, non ke halatum alam aphan mate pu Teron hem a-family alam sitame neli lam klar kepi kilo pamo pu tame pu neli nat aphan sitame non neli pen nongno nangjuthudet pulote neliphan tame neli photo nangpost pivek abangphu bangphi ma la kali ne kalang pen ma amuk lason pen pulote halaso alam pen neliphan ta lason nangpaklang pon pulote neli tame alangliphan tame neli ahin pen tame laso ain aron ke alanglitum aphan ta pabon pon. Pabon pon pulo tangte neli ain aron alanglitum aphan laso ateng pen alanglitum aphan nephan chinine pin pen mate ajat la-an atum third party la-an adim keklardak pen chinine pin pen menmen lapuson e-photo lapuson ka-upload pon kaningje pon pulote alangtum aphan lake aron ateng pen act pen lo putangte alanglitum aningkan hini lahai aron ke kadokave ta chinilo, lang pulote te chinilo, tame ne than pon phrui phrui lo, alanglitum ningkan hini apharman sitame dodam nangkok atheklo, jongsi kiba pote dei alangli methang chehelat nangkokpo, government aron pulo tangte alangli jongsi alangliphan pibalo pulo tangte nelitum pidetlo pulo tangte neli sitame pipon pelang, sitame pipondet pusonte alangli sitame ningkan hini angbong mate kechehelat nangkok aron vek along pulo tangte a-act aron ateng pulote lapen alangli jurumina tame pi nangkok tahai. Office tame neli non mat ke madu banda klem ke lapen third party atum penang dom do. Family along ala alam sitame ethe the ni me haino kaningje atum ta do penang atum. Si laso kaningje along sitame neli ta dak aron ateng pen alang BNS lahai alanglitum aphan jongsi section 356 lahai pen ta alanglitum aphan kaprek kaprek a-section dolang, jongsi ne pabon ponji pulote alanglitum ke neliphan thangta nangpi unji arai dave. Athe alanglitum already social media along post lo paklang lo, bang hem alam kejongdun kipudun ke alanglitum solution kali. Si neli laso aron ateng pen alanglitum aphan ta jongsi lamhoi pidetlo pulo tangte neli jongsi court aro jongsi pidetlo lahai pulo tangte alanglitum ladak sitame aningkan ke hini angbong noi ningkan isi nata aron ateng pen ateng ban ain ateng pen pulote alanglitum apetai petai alang methang aphan nangkachepasungdun pusi pudet ta chok. Lake ain si lang ponpo, office tame neli pachini dam, kachini ne dokok do tahai pusi neli puthot isi thini ke ne kachini ateng pen nangpaklang ponlo. Pudam pulote alanglitum ningkan hini apharman sitame do nangkok. Ahoklo. Pini alanglitum la-an jongsi pini a-jail ko pini dam nangkok aphan kali. By chance alanglitum jongsi halaso alam hoi pen ateng jongsi aron pen lo pu langdamlo pulo tangte lapuson lo ningkan hini jurumina doji. Lapen alanglitum jo lapu-an angdeng an damde pusitame alam hoi jongsi lake pide pulo tangte alanglitum dak ke lam klar kachipiji de mesa avelo. Alanglitum chedam nangpo, court chehelat nangpo, apor chipi nangpo, chedam nangpo, lake government aron lo. Ahok neli keklemdet ke non neliphan ason menmen monit atum nangmatha thipin pen kali kelang alam nangkebok nangkaningje, neliphan pet ta sitame ma anut kaprek atum sitame lason pulo tangte nelitum lake minute 5 mate minute 10 mate adha ghonta, 1 ghonta isi angbong mesi laso akam klemdedun. Lapen neli tame laso ateng pulote neli khorcha damre neng kali, neli methang tame 100, 400, 500 pensi laso alamthe pen kelang aphan pabon pendetdun. Defamation case tame neli piponun. Lasi laso ateng pen tame neli klemponpe, neli methang non mat thangnat ta klem kelang. Si non tame puthot kachiningri le thot chotlo, lapen halatum nangpu atum sitame kaningje atum penang atum chini. Te social media along pen tong kadokave alam solet poma. Lasi isi chimatha dam me alam le. third party atum penang atum personal alam alam along pen isi hini penang atum kaningjedun. Sitame hala tame solo ne. Sila social media along keme haino alam pen keningjedun kipudun pulo tangte hala ke pudamlo te pangben. Ain aron pen sitame dam nangkokpo. Sitame ne pini le thos tame pini le aron neli dak press meet hoi mate, ladak pini press meet athengno lo, kadokave pachini ponthu ke choningri ponthu le thot le thot lo, non puthot kelang atum an aphan tame kachinine det lang atum aphan tame puthot ne pachini, choningri pon le thot lo. Si lason kali kalang pu alam pusitame penang atum ladak keningjedun aret, kesoidun aret ning labang ke ne ahin pen kali, aron kali pusi ne pudamlo. Si laso adateng lo pulo tangte lake ain aron abang damthu kokpo. Si non abang ta puthot ne choningri le thot lo. Si non je la neli photo pen chenglok, komane amuka pen pusi neliphan pabon pen lapuson bobom lang pulo tangte lake laso ateng lo pote hadak meme haino a-comment jongsi dobom lang pote neli tame laso ateng pen ke amen pangthek pangthek pen sitame klem ponthu nangkokpo. Lake neli kadokave aphan choningrilo, non amat neli klem ponpelang apotsi pini dak lamklar kipi hoi pensi neli kadokave press meet athengno mate lapu media athengno si labangso alam ningjelo.